Kermanotik, ti bu ochel ta chuke, más de 11 años ti ochel ta chukele. Ja' yu'un ta melel ta jka'iytik k'u elan sba, k'u elan ta xbat ti caso. Kolavalik taje ti la talik ya'ele. Chka'ibetik k'u s'elan ti smelolal xbat ti xchapel ya'el ti jun ol ti Alberto Patixtan Gómez. Jna'tik lek ti ma'uk melel ti smul, jutbil no' la sta ya'el ti smule. Pero kolavalik ti la talik, jchi'iltak. To triste ta me chka'ikuntik k'esen bajal o ta chukel ti sobrino ya'ele. Porque ta melel ma'uk melel ti smule. Ja' inocentemente ti bu bajal oe, bu yakal chich' ti vokole. Li chak'bal ta chukel ja' ta 19 de junio ta año 2000 chilaktik. Yu'un xa ta spas cumplir 12 años li mes de junio ta 12 ta xk'otej chilaktik. Laj xa yil svokol ta xok'ij ta sba, hasta ma'uk no'ox ta spas sufrir, hasta chu'uk ti smuk'tot syaya, ti sfamiliatak, ti chim snich'nab komem ta sna'ik ti stotik xkaltik ya'el ti ololetike. Siempre li jayib-oxuk como representantes aquel día, aquel tiempo, jna'tik k'usi k'ot ta pasel, jna'tik k'alal antes to och li mes de junio del año 2000. Jna'tik jech xitsoman jun comisariado sventa bienes comunales, ja' ti Emilio López Gómez, k'an ta spas corregir, k'an ta spas apoyar ti slumal chkaltik ya'el ti comisariado, k'u s'elanil chkojtakintik ti autoridades municipales ech'em tal ti k'ak'al ti le' xa jabil talej chilaktik. Ja'uk presidente municipal ti Manuel Gómez Ruiz, jna'tik ti ja'uk chotol ta abtel, chu'uk ti chim regidor lok'em ta jlumaltik, ja' ti primer regidor ja' ti Manuel López Sánchez, ti sventa comunal lok'em chilaktik. Lok'em jun sventa ejidal, ja' ti Miguel Gómez Hernández, k'alal la stsob representante ti comisariado ja' Emilio López Gómez, ta xchalbe sk'oplal k'u s'elan ta pasel, mi stak' pasel ta mantal ti kaj abteltik, k'u cha'al yu'un ch'aybil ti jlumaltik xkaltik, mu'yuk respeto, mu'yuk atención, mu'yuk apoyo, muerto oy ti jlumaltik xkaltik. Ti kermanotik Alberto Patixtan Gómez, ja'o profesor, y le' eke la spasik invitar ti ta Casa Bienes Comunales. Xana'ik lek ep k'ak'al, ep u ti jech yich' pasel bik'tal tsobjal te ta Casa Bienes Comunales chilaktik. Mu'yuk lek ti valor ku'untik. Ja' ti presidente Manuel Gómez Ruiz la stsob skotol ti sregidortak, la spase amenazar, la spase obligar, la spasik levantar jun documento falso para que ta xchukik batel ti abteletik xkaltik ya'ele chilaktik. La spasik firmar ti regidoretik ya'ele. Ti kermanotik bu bajale ja' yakal ta stoj smul ti buch'u la spas fabricar ti mulil, buch'u la sjut ti mulil, k'u cha'al chotol ta yut presidencia, oy tak'in sventa pueblo, pas manejar, oy tak'in ta sk'ob, tak'in sventa municipio. K'u cha'al skotol xu' yu'un ti tak'ine chilaktik. Xu' yu'un ta stoj abogado, licenciado, hasta diputado, xu' yu'un ta stoj para que ta spasik lek fabricar ti mulile chilaktik. Jun k'ak'al 19 de junio del año 2000, la stsakik ta chukel kermanotik profesor Alberto Patixtan Gómez. Entonces jo'oxuk testigooxuk, kermanotak, k'alaluk kitsak ta chukele. Ti ch'ay mu stak' na'el bu oy to ox. Ja' toy ka'itik ta ts'akal ta yok'om xa'ejal. Te tik'il ta jun hotel ta Tuxtla, ja' sbi Hotel Safari. Te la snak'ik tsakbil bal yu'un elementos de la PGR. Entonces chi'iltak, li profesor Alberto Patixtane, te nak'al jun u sjalil 30 días arraigado en el Hotel Safari. Familiares la spas preocupar y ma'uk no'ox k'u abepalik li' presente, kermanotak, o oy to ya jna' muk' bu talemoxuk. La jpasik plantón ta ti' Palacio Municipal. La jkak'tik ta ilel que profesor Alberto Patixtan ja' inocente. Y desde un principio el pueblo del Bosque lo reconoce como un preso político desde el año 2000. Delincuente, jech xal li jvok'e buch'u la stik' ta chukel, ja' jun delincuente. Pero chal pueblo del Bosque y jech nabil, ma'uk jun delincuente. Ja' jun persona bu spas defender spueblo. Entonces la jkaltik, profesor Alberto Patixtan es un preso político, ¿sí o no, compañeros? Maestro Alberto, arraigado ta Hotel Safari, la spas rendir sdeclaración. Jak'bat mi ma'uk jo'ot la milvanej bu oyot ta día 12 de junio. Profesor Alberto la syal skotol ta día 12 de junio te oyun ta tsobajel ta albergue ta Huitiupán, Chiapas, ta jun asamblea, reunión oficial convocado por el profesor Sixto Juan Díaz Díaz. Ja' jech laj yal, ma'uk melel li milvan. Entonces laj yalik li jvok' j-abteletike: Mi melel taj bu oyot ta tsobajele, pasbun comprobar con documentos, con testigos. Laj sak'kutik li testigo skotol hasta que bu k'al k'ot ta slajbe, kermanotak. Y laj jpaskutik comprobar. Prueba de ellos, compañero, te oy testigos presente li' italemike, ta lika spasik participar y ta jcholtik lek. Yu'un li k'usi chkale, ma'uk mi yu'un ta jut, ma'uk mi yu'un chixi' o me echo para atrás, mu'yuk. Porque jo'one ja'ot ox representante un, ta jpas registrar jun sociedad, ja' sbi La Rosa de Sarón. Te laj k'opon como las 10 de la mañana te ta parque ta Simojovel. Ja' yu'un, ¿cómo es posible chtal ta milvanej un lugar de los hechos? Le' no tiene que ver nada. Ja' yu'un li jo'otike, me consta, jo'one li' ta jpas participar chijo'oxike. Ja' yu'un li pobre le' no tiene que ver hasta dónde bu k'otem ta chukel li pobre. K'u cha'al skoj no yu'un li stuke sna' sk'elel, sna' slumal. Ja' ta spas apoyar ti buch'u pobreotike. Jachat chi'iltak, li jayib li tsobaletik ta ora ta xka'etik ti k'u cha'al ti yakal sk'oplal ti kermanotik Alberto Patixtan Gómez. Jech k'u cha'al li k'usi ta xkaltik ta ora li'i, jech k'u cha'al la xa yal ti chib oxibik chi'iltaktik li oy presente yala. Es que ma'uk mi ta jutik ya'yel ti k'usi ta xich' alele, yu'un mi melele, melel li k'usi xkaltik yala, ma'uk mi jech ta jutik ya'yel porque jech k'u cha'al li Alberto Patixtan Gómez ya'le, nunca bak'in xkitik bu oy ta yakubel, nunca xkitik bu xkiket ya'yel. Si stuke ja' jun maestro ya'el xkojtikitik ta jlumaltik ya'el, chi'iltak. Ja' yu'un li chi'iltak, li jo'otik, li k'u cha'al li jo'onkutik ya'el, li chib oxib unkutik li'i. Ta puro melel li jo'on cha'e, ja' o me k'in ta Simojovel chava'i, ta 12 de junio chava'i sk'intotik San Antonio ya'ele. También ta oyunkot ta K'elk'in ya'el. Y hasta oy to yan chi'iltak ti te oy la jkilkutik ya'el, pero nada más que li jo'one, jo'on la sk'oponel ti profesor Alberto Patixtan Gómez, chi'iltak. Te ta terminal yu'un autobús te vechel te la jta. Ti pobre Alberto Patixtan Gómeze, jech no'ox la skuchin ti jun mulil, chi'iltak. Y también li jo'otik lek jna'ojtik ti jech no'ox ti k'usi la stal li k'ope, chi'iltak. Comité de Educación Don Juan. te nakal ta Huitiopan, ja' comité sventa albergue escolar. Ay spas declarar y laj yak' jun constancia. Laj yak' jun constancia sventa albergue escolar. Y li' oy li constancia, jchi'iltak, firmado y sellado yu'un comité. Ma'uk melel li milvan, jchi'iltak. Entonces oy ep pruebas, pero sk'an to xlaj, kermanotak. Ta día 12 de junio lok' ta Huitiopan. Ahora la spas trasladar ta reunión te ta sala de junta bu oy supervisión escolar. Jik'o ta reunión, supervisor escolar laj yal: Li' oy li maestro Alberto Patixtan, muk' bu x'ay ta milvane. Ta jpas comprobar y laj yak' jun constancia. Este, profesor Cirilo, mi xaba'es lectura. Te oy sellado y firmado yu'un supervisor, xchuk mesa técnica. Asunto: constancia de asistencia. Huitiupán, Chiapas, a 20 de junio del año 2000. A quien corresponda. Los que suscriben: Sixto Juan Díaz Díaz, Javier Moreno Díaz, Guadalupe Sánchez Gómez, supervisor escolar, auxiliar técnico pedagógico y auxiliar técnico administrativo, con sede en Huitiupán, Chiapas, hacen constar que el C. profesor Alberto Patixtán Gómez, personal adscrito de esta zona a mi cargo, se presentó en la reunión el pasado 12 de junio del año 2000 a las 9 horas, por lo que no existe ninguna inconveniencia en extenderle dicho documento. A petición del interesado y para los usos legales que haya lugar, se extiende la presente constancia de asistencia a los 20 días del mes de junio del año 2000, en la población de Huitiupán, Chiapas. Atentamente, el supervisor escolar, auxiliar técnico pedagógico y auxiliar técnico administrativo. Yan constancia laj yak' secretario general sventa delegación te ta Huitiupán, profesor Mauro López Martínez, suplente Julio Sebastián Gómez Sánchez, Miguel Montejo Arcos, skotol mesa directiva. Laj yak' otro jun constancia firmado y sellado que te oy ta reunión. Y skotol asambleístas, jech k'u cha'al presente oy skotol gente libi, la spasik firmar, laj yalik: Li' oy li profesor Alberto ta reunión, ma'uk melel milvan, te oy sfirmaik. Y spasoik firmar oy ta skotol 44 maestros. Aparte de que jo'oxuk xana'ik to, jchi'iltak, epal documento la pasik sellar representantes de cada barrio, representantes sventa iglesias religiosos, la bak'a selloik, la pasik firmar, batem ta ak'ol, jchi'iltak. Ep pruebas. Como última prueba, li ta emboscada le', kermanotak ta komon, oy to kuxul kom chib persona. K'u cha'al skerem li kermantik Manuel xkaltike, kuxul to, kol idea Dios, muk' bu xlaj li pobre kereme. Y otro jun persona sobreviviente, ja' jun policía sectorial, ja' sbi Belisario, te nakal ta Ixtapa. Li persona le' muk' bu xcham, kuxul to ikom. Ja' no'ox k'asemik sbek'tal ta bala ikom, sbakiltak, kermanotak. Xpejpun ts'ilem jun sk'ob y jun yok. Pero k'alal ta spas recuperar li persona le'e, ay spas declarar ta sfavor li profesor Alberto Patixtán Gómez. Ta spas declarar, kermanotak, manchuk ya'el ti ja' lajemik ta bala, lajik ta ilbajinel. K'u cha'al chale, mu xu' stsabe smul persona k'alal mu'yuk bu kiloj mi buch'u laj smajonkutike, xi. Li persona yich' sa'el ay spas declarar y ay jchi'inkutik. Entonces xi laj yal ebi. K'alaluk la spas declarare, ja' jbat mi laj yojtakin buch'u ja' li laj yak' balae. Laj yal muk' bu laj kojtakin, porque li balae xtal ta olon ta ak'ol, ch'ay jch'ulelkutik, xi. Y jech noxtok, Mi la avojtakin, jayib persona yakat xtuk' avan tal, xi. Xi laj yal li ex policíae. K'alaluk yakal chavich'ik tuk' aele, mi chachap to jayib buch'u chak' tal bala, xi. Ja' me le' jchi'iltak. K'alal chijlaj ta balae, mu'yuk xa buch'u xlik xchap, jayib yakal chistuk' a. Razón ya'uk. Entonces laj yal li policía, jo'one mu xu' xkal mi ja' li profesor, porque te oy li profesor Alberto Chotol xibi. Mu xu' jpas kulpar li profesore porque muk' bu laj kil. K'alal its'uj ta balae, laj ten jba ta yut karro, laj jpas ke chamemun xa yilel, ja' yu'un muk' xa bu li smilik, xi laj yal. K'usi laj yal li jun xkaltik oy une, li jun sobreviviente li kereme, xi laj yale. Y te xapasik razonar, nopik bu li melele, bu li altike, buch'u junukal ta xchibal. Mi ja' li ex policíae o ja' li kerem buch'u laj ta bala, buch'u la sabbe smul li maestroe. Li kereme chal ta sdeclaración, ay spas declarar te komem ta expediente. Xi laj yal: Profesor Alberto Patishtán Gómez la sva'an sba ta o'lil carretera. La slok'es stuk'. La ay stsakbon yalel ta jol. Jech laj yal. Entonces mi ta ajol la stsakbot yalele, k'usi yan la spas? Mi makal sat o mi jamal sat? Jamal sat, xi. K'u s'elan kolor sk'u'? Bueno, ch'ay xka'i. Kolor xvex, mu xa jna'. La sjak'bik yan pregunta noxtok. K'usi tuk'al la stuk'aot? ¿Qué tipo de arma? Laj yal: Me disparó con un cuerno de chivo. Cuerno de chivo ituk'at. K'usi junukal sk'ob stsakoj? ¿Con la mano izquierda o con la mano derecha? K'usi junukal sk'ob stamoj li cuerno de chivo? Y laj yal: Muk' bu xkil porque ta jpat la stuk'aun talel. A, bueno. Mi ta apat la stuk'aot talele, muk' xavil. Pero li cicatriz bu laj yak' ta ilel k'alal sjol sk'u'e, li oy ta xch'ute. Entonces li balae ta spat li tale, ech'e ts'akal laj yak' vuelta. Con mis abuelos que hoy viven actualmente. Él me enseñó entonces a sembrar el café y lo que es también el maíz. Mi abuelito lo que hacía para sostenernos a los 11 que vivíamos, pues era el cultivo de café. Y con ese poquito que tenía, pues nos mantenía, nos compraba un poquito, nos daba un poco de educación hasta donde pudimos alcanzar. Ya soy finado de padre de nombre Miguel Patistán Ruiz y mi madre María Gómez Gómez.